Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры радон хатт равдыстой спектакль «Кӕм дӕ адӕймаг». Константин Сергиенкойы пьесӕ «Прощай, овраг»-мӕ гӕсгӕ вӕрд у. Йӕ режиссер Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Уалыты Гиви. Спектакль сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой фӕсивӕдӕн. Уый фӕдыл уырдӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон бынӕтты студенттӕ. Уалыты Гивийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, театры фӕнд кӕнынц ӕрыгӕттӕн ахӕм спектакльтӕ арӕхдӕр ӕвдисын. Сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмхиц кӕной аивадмӕ. Куыд академон театр, афтӕ нӕм хъуамӕ уа алы фӕлтӕрӕн дӕр нӕ ӕзтӕм гӕсгӕ спектакльтӕ хъуамӕ нӕм уа хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ кӕстӕр кары адӕмӕн, фӕсивӕдӕн. Эрӕ спектакль у ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕдӕн. Кӕй архайӕм аивады разамонӕгимӕ, цӕмӕй сӕвӕрӕм скъоладзаутӕм цы ӕрмӕг хауы, ахӕм спектакльтӕ, цӕмӕй нӕм цӕуой. Спектакльмӕ ӕрбацыдысты Ногиры фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай фыццаг хатт бабӕрӕг кодта паддзахадон театр. Кӕм дӕ адӕймаг спектаклы тыххӕй сын фехъусын кодта сӕ ахуыргӕнӕг. Тынг уарзын театрмӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм дӕр цӕуой театрмӕ. Ӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй фенон рӕсугъд спектакль ме мбӕлттимӕ ӕмӕ хорз мӕ рӕстӕг арвитон.